Na nyuma ya ngavana Kawira Mwangaza kuliungira CS Mithika Linturi ntuku ya oro kiri Kilimo House Nairobi, indi Linturi nariritie boona kuuga ati ndiungi ni ciarite itunda ria milioni 300 cia kuria arimi baria betire athara nene kuumania na mpanga ya ngii. Linturi nongelete naigua we akairitaniria ngugi na atungiria bonthe baria bethirite bakiringairwa kura ni akari. Kaitene o kau, mubunge wa Igembe North Julius Taitumu noritie munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia ethire ari na murungamo nyuma yawe kuria gwitwa riitwa gavana ni mubunge John Paul Mwirigi. Kaitene o kau, Taitumu nariritie, naritite mukana, naritirite mukana muntu uria nindi ugatambia ndeto cia gwikira bangi ati ibakwenda kwithia kaunti batige bo nontu kaunti iri amwe. Siasa ikonie ntitikanio iria cii kauntini ya Meru atiati ka ngavana Faith Kawira Mwangaza na MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru ni wate mwanki kiathone kia uandi bwa miti ntere mwanya Meru kiria kiutongoretue minista wa urimi thirikari nene Mithika Linturi, thiatene na ayumbe mwanya ja wa Igembe South John Paul Mwirigi, Julius Taitumu wa Igembe North na bangi mwanya ba nkathi cia uru thirikarine Daitari William Ruto. Daktari awa. Kiri siasa ii cia kaunti ya Meru, mubunge wa Igembe North Julius Taitumu, kiri munini wa ngavana wa Meru Isaac Mutuma, kiri bukonia mariitwa jarambiritue witwa i mwingi muno ya itikine na buru thirikarine ii ya kaunti ya Meru. Deputy Governor, karibu, nimesahau kukutaja, lakini nataka kusema hivi. Unaongea vizuri, lakini usiwe unaogopa majina. Usiogope majina. Hatusemi, hatubagira mariitwa. Ama namna gani? Usiogope majina. Wewe sio mtu ambaye itukumia tu na arua kukwirwa mauta, lakini tika kwendea na mauta. Ai we, lakini kinya muntu no arume kibuyu kia gutura mauta, aita ituraira we ngwa. Ena agache mwanki we ngwa, lakini wega, lakini tete, muntu tu arume sprinkler we ngwa. No arume sprinkler we ngwa, watura na mbere. Ende ugaro ya, otherwise, hatutaki kuingia katika hiyo siasa. Lakini tunamuombea, kwani atakuwa deputy governor wa maisha? Maybe hata baada ya miaka hii 5 ama ile ingine, ili jina, kama watu wamekuombea, litakuja kuwa nini? Lako. Lakini hata mapema ni mbaya. We Mutuma kiri siasa ii muno iria ciina MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru akiuga mwanka thaa ii thirikari ya Kawira igwatanirite u na thirikari nene rungu rwa minista Mithika Linturi, Ameru bakagunika buru na uritia thiri na thiri na ngwataniro yani kauntine ii kiri atongoria. Yes, Linturi na ngavana wetu baringi mbica au ofisine, bauga nendi serikali ya mama iko imara. I sawa sawa? Ngwataniro iu tiyo tikuromba lui, na turiuga twendelee. Wora twaringire mama kura na wendo bubwingi, ni twendelee kumusupport, na atue turiuga na ara tuthithitie makosa, waheshimiwa. Ka kwindi kuuga sore kwi makosa? Turi, uuni mama naugire sore 70. Uuni na ndirenda kuuga ekwa imwe. Poleni sana waheshimiwa, tunawapenda. Karibuni ndio tufanye kazi pamoja, na tunawaheshimu kama viongozi ambao walipewa kura na wananchi. Minista wa urimi Mithika aikuroma kiri bukoni siasa inakuua ngwataniro ya itumi mono, niuntu kuuma iguru ngavana Kawira aukinya obisine ewe ntere cia Nairobi, ibakinyite kirore kigina kia milioni 300 ja utethia baria baringikire mono i mpithuku e ngigi. Mambo ya kilimo ni devolved, ni ya county governments. I am clear, I have no doubt, and we cannot succeed without the involvement of the county governors. Hata nimeshangaa watu wakishangaa, wale wengine wakiwa wanasema wameona gavana wa Meru ofisi yangu jana. Kwani makosa ya gavana kutembelea waziri iko nini? Kuna makosa? Sasa gavana kufika kwa ofisi jana, shilingi milioni 300 ya ile ya mambo ya eradication ya mambo ya locust, tumeweka kidole ili finance wa World Bank, Meru iweze kupata pesa. So, wachaneni na sisi viongozi tufanye kazi. Ile kabla tuende kwa uchaguzi, watu walikuwa wanaona mimi naongea na late, ni late governor ama ni, oh, the former. Okay. Alikuwa ni former. Wanasema kuna, hapana. Unajua hii kizungu mtu kilikuja na basi, kilikuja na meli, eh? So, wakuwa wanaleta maneno ambayo hayakuwako. So, Hata wakati kuko na shida, watu huongea. Indi nabo MCAs batiania nyuma ya minista ukinya kiathoni uya ki kia wandi bwa miti nguthirwe Laing'u, bawatene ya muyumbe Ndaitari John Mutunga ndwaria cio ni Buruki Utatan na bangi. Nandi turiuga ngwataniro ni ithere mbio. Ntuku iria baumarire bwaringire antu kura, mwanka kuma President Ruto mwanka akwarea kura Kamau, kura taiguanite. Kwou atongeria ndiuga ibekanire, ibathithia atia? Nabo tiga gwita TV-ine. Mheshimiwa CS, nontu bwa twita twitha twi leadership. Atongoria bonthe uti wotigite anyuma, wi mutongoria ukwenda kwona naitanitie na atongoria bonthe ba Meru. Na kinya deputy governor ibwea nontu bwa the other team. Na ukethira nu tu join, tukoona kinya wi kiongozi. Na twirende kurita ngui na uwe. Na buria jima uwe mantu akarika boya ba tukarita ngui na deputy governor. Ti sawa sawa? Bonga twone Meru ikwa mbi, Meru ikwa sawa sawa, na antu betu baukara bwega. Batu tutirendi kwona antu betu bara thina, tweta nara, utibio tukureta nja. Kwou nkwenda kuromba atiri na kwinyia ukunene. Mheshimiwa wetu wa Munya e ngavana, nanenkanire mbeca cia gwita ngugi cia kung'anania wondi cio cionthe. Kiraitu eja anenkanira, na rija gwa tuithikie ngwitikia ukanenkanira, na utigamba ririo. Riu nchala uni ntachokere na gubwikumuria ubwira miaka 10. Kagundi ndathirie 5. Kagundi twi siasene ringi lui. Ti ita ria kurita ngui. Niki gitumi umwe we akathiurunkana akiuga 10, 10, 10 bila breaks? Kagundi na kura ekwa mubukone ywawe. Giti kia siasa ikia wendo. Oya buria butwendere bwaturingira kura na njira ikwinigia. Itureterwe thiri ndene ya Meru. Itukwenda thiri ndene ya Meru. Itukwenda MCAs betu barite ngui bwega na executive ni arite ngui bwega. Na nara kwarema, please, turetereni thiri igiakwitha ikaende, kaende. Mutumwa inkona no kaumbe ndu inkumenya tiga kwenda buu, ndu igiakwitha ibu Murungu akauga ura mjimwa ua kakwae buo, lakini thiri ya Meru. No mwanka by January, mantu acoka kawaida, nontu twina thirikari na sheria irio, na kwina buria ngui iritawa, tibuo? Inya itukwirwa kaende, kaende, katasimama. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kima.